Kardom dolmarli, pini abirta along pen neli Thare Monu Singti. Non birta angton pen arjupon ik tha. Chowkikhola BBDC atovar kasalok kasa-oi ajok chiklo ejon plengple angko pen chethar-et. Contractor MP Agarwala asai keklem kesa-oi ajok Siloni jon pen Deithor an kachelang BBDC atovar kimi kaselam pen chiklo ejon anta avelang sitame kaheno chethar phlungsi theklong. Lasi labangso aputhak Nilip MAC lapen kethe kiding atum langchari tunsi puthot labangso atovar mesen pen mate Materos kepinangji aron ateng pipon thusi puthot bangso atovarpi kasolok pamenangji athe ningkan ko-an pen lone Nilip tovar kahenosi theklong. Bonsita non tovar nangkepi pen lapuson asai ke-oi keklem pon ke sorkar aphansi nongno kijo ason mandetlo. Lasi puthot sorkar mate Nilip MAC sitame chidun nangji lapen mesen pen sai pachiklem thuvoiji aphan contractor MP Agarwala aphan KSA asong japo Bilison Terang lapen Nilip arat atum choningri pon pado. Jongsi non kachoningri pon ateng pen nangsalok thuthe pulote sodak pen ruat thorpak nangchesongji puta contractor aphan kether kepadapon. Chowkikhola pen Songja Timung, Karbi Daily News. BBDC road labangso tovar kachethar-et laso tovar kabonai ko-an ajak dinglo, komantu pensi laso tovar kabonai la? Laso tovar dak itum kethekdun long ateng pulo tangte chiklo ejon ta avelang, la tangte kam keklem lapen ke isi itum kipudun nangji adim abang ke lahenlo je la Nilip along Chowkikhola pen ladak Silonijan an kacheleng atovar la-an arjing kiding itum tovar kevak tovar kaheno kedam long pen ajok pining abang ke nangbonai pilo. Lasi contractor MP Agarwal si alangli si selam ponlo. Lasi laso tovar kaselam asai ke-oi ajoine si pini arni an tame chethar phlunglo. Lasi nangtum kachethar ta theklongji, nangtum paklang pon ik tha la tovar chethar along tin ladak chot kali along kaprek kaprek ta kachethar dopik. Lasi nelitum akemang abang ke laso tovar nangselam pi pame kanangji lapen nelitum sodak pen alangliphan choningri ponlo je laso tovar kaselam nangji aron ateng lapen kepi nangji aron ateng lapen arlong trip kepi nangji aron ateng pen nangtum keklem ponji aphansi MP Agarwal contractor aphan ta choningrilo lapen muhuri atum aphan sitame choningrilo je la sai ke-oi keklem ponpedetji aphansi nabangphutin tame choningrilo. Lapen ke contractor atum aphan sitame ako choningri thuvoiphitlo je nanglitum la sai ke-oi keklem abang klem ponpedet ra nanglitum sorkar aphan ban anong no jojedet nangji pulo tangte nanglitum si non abang ke sorkar aphansi anong joli pulo keklem abang ke nanglitum sitame anong kejo abang ke sorkar aphansi anong jover titi. Lasi contractor atum aphan nanglitum aphan choningrilo je non la nang iphrang kevangji abang ke laso tovar mesen pen kaselam ponji aphan nanglitum aphan choningrilo lapen labangso asai ke-oi abang nanglitum klem ponpedet aphan choningrilo lapen labangso asai ke-oi ako non nanglitum keklem pon thuvoiphitji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Kachirui Rongpi arong arat puthot EM Lunsing Teron aphan nongno kejo aphuthak pherangke amei kepha. Pini Dongmukak Kachirui Rongpi arong asar Sukursing Rongpi amethang ahem achatai along pherangke amei kephapon. Labangso pherangke amei kephapon lake kedamtang Vosik niphai isi arni penang an a-news channel along kapachetakpon along Sarsing Kro pen pherangke athengno kaningje ke Mahamaya constituency angkang Mirmili adong PS keparlo Kachirui Rongpi arat aphan EM Lunsing Teron pen election aphrang rat athengno kachechak tovar nangpipo, dolong nangpipo, prapjin pen nangsalok piponpo pu pen pini arni anta nangkepipon terek aputhaksi rat atum jongponlo lapen alamthe ta ahoklo. Bonta Kachirui Rongpi arong pen non kevangji MAC election adhiu ke BJP aphan ke chedondundelo pu alamthe ke rong isi chingvai sar pen le kipu kali pusi puthot Kachirui Rongpi arong asar Sukursing Rongpi, SGP Hemari Rongpi, Rongkhang asar Joysing Bey, Rong Adeuri, Bording Ingti, Rong Amekar sar Babu Teron lapen Kachirui Rongpi arong asar asopo Rajiv Rongpi, Samelangso BJP Mondol Committee Office Secretary atum pen nangkarjupon. Bangso pherangke amei kephapon along rong asar pen kaningjepon lake EM Lunsing Teron nelitum Kachirui Rongpi arong aphan kachelangpiklo. Alangli MAC election haidet pen rong ali, sand gravel, lang, roi a-border lapen nelitum arong pen nesopo Benting Rongpi pen bang phli ke EM Lunsing Teron arideng pensi voreng avarsai tame appointment longpon pakapakalo pusi ningjepon. Dongmukak pen Muniram Bey report, Karbi Daily News. Pherangke atum aphan kechopha alamthe abang ke chopha nangkok abang ke lapu henlo. Patumi pen an news along pachetak alam Kachirui arong kedamtang EM sar kachechak ali nangpipo lapen ason ason nangpipo pu le ason aphrang aphrang kachechak pen pakleng pe lapen laso aputhak aning koi pen Kachirui arat ke monong phis tame cherap un thekthelo pu alam paper media along pachetakdun alam abang ke ahok alam kali. Lasi laso alam abang ke netum rong asar pherangke punoi, pini ta rong asar ta dolo, lapen senior most leader ta dolo, pherangke Ronghang sar Deuri an atum chehang laplo. Lasi laso aputhak alam abang ke kachingvai sar pen le patumi newspaper media along le kepidun ta kali, lapen laso alam pusi netum kadokave sar aphan tame aning poi-et nangji. Ba lapen lapuson ke chokche pusi netum pini lam klar kachepilo. Lasi ahok kali kalang ma rong asar atum aphan parju parjuje, senior atum aphan parju parjuje pu alam ke pini angno ta dolo. Alangtum aphan tame arju pondetlo na, alangtum aphan le pachenang pachethan thulo na. Lasi kechengsi rong asar aphan ta neli arjulo. Pini press media atum aphan kachethan unji aphan apor pilo. La tumi penang an birta pachetak along abang ke, lake netum rong asar pen chenglok, rong chokim amekar atum aphan nangparju pen le, labangso kipi kali, netum thek thek unde nangparju ta nangparjuje, pen lasi la non kedamtang an abang ta netum ta EM sar aphan ta cherapdun bomlo, paheidun bomlo, aphongtin a-election along ta, lasi alangli ta nangrapre kali, nangrap bom, non ta angthek do, netum aphan nangrap tang an ta. Musote mo pen kechethan ason la ali abang alangli nangpipo puta pat lake abang ta angsong alam do, alangli klem bomlo, la ta nephan nangthanlo, netum rong asar aphan ta, phongtin dak rong abang ta nangpipo. La non nangpitang an ta netum chetheklonglo. La non alom laso adak ta la returning wall punoi, hala ICDS ahem punoi, hala pining mata hala rong arlo sand gravel la ta tang-etlo. Jo lapuson dopik, ako la Orunodoi tangho, hala sang keron akejoi puta netum kelong dia ave longdun lap. Netum kopilo sorsarpo. Aputhak ta horeng avarsai puta netum la BJP sorkar Lunsing Teron EM sar kedo ahut ta netum bangphli dang arong meda netum sakori kelong non helang jo. Appointment paka paka lo. Inut ko hemso engineer la ta longlo. Anke hala irrigation office le Diphu ladak ta Teron hem oso longlo. Ne hem ta ne sopo mata longlo. Ako hala behem ta la ta ne ta longlo. Dang arong nang alangli kali, alangliphan pusi netum sorsar unpo. Lasi lake inut banghini ke kechokche osomar pilo, lake netum pupon nangkoklo, lasi netum aphan arju nangji, lason pini son bak poti chingvai chingsai pensi. Lasi nangarjuji pen apotsi pini netum ta lam voi nangkoklo. Ahok alam lo lake. La tumi keklang alam, chingvai ave chingsai se rong asar pen, rup asar pen, Chingsong asar, Ronghang asar dokok pen, basapi mate asong rong chokim abangphu atum dokok pen arjuje pin pen paper media mate birta kapachetak abang nelitum ningduk chepaklang, lasi non hejong labangso Kachirui Rongpi arong la BJP sorkar ahut pen nangkerap thedung do, lasi la nangkerap asontin nangkerap ta netum aphan non dak Kachirui Rong anke alangliphan kacherapdun si ong, lasi non la paper media mate Karbi Anglong Live along kadokave atum aphan kethan lamklar kethan lapu henlo, je rong asar rup asar basa basung dokok atum, rong chokim dokok atum chingvai chingsai se pin pen paper media along paklang ke netum ningduk ning oilak, lasi mo non pisi ta rong asar rup asar badu arong sitame rong chokim arong asar rup asar dokok, Ronghang asar Chinthong asar dokok ke, lasi chingvai sar pensi aling ajat alam sitame, lasi lam paklangji pusita, lasi chedon sar pensi paklang nangji. Lasi nangtum aphan kadokave atum aphan, birta bitung atum aphan nangchoningri lo. Lahenlo, itum dak Kachirui Rong ke pudamlo pulote Congress ta ningkan 15 ke theklonglo. Halaso ke politics abang neli lun chokche. Sitame ningkan 15 ke neli ta theklong pame ka, politics kelang sitame development ma theklongle. Tame non BJP sorkar ahut ke ne mena ta lapu party hisap te lapu klem bomlo. Sitame la ningkan 4 abang angbong abang ke pena development klemlo pusi neli abang ke theklonglo. Si ke theklong abang lasonlo. Ningkan 4 angbong ke border patching ta chohanglo, la ta chohang pen nangpilo. Ke thiri nat kedam atovar ta chohanglo, la ta EM sar nangpilo. Lapen sub center ta nangji sar, la ta nangpi nangji kehang aji dinglo pu chohang pen la ta sar ta nangpilo. Lapen do-olang ta rong rat akam, dorde phophe, han hun nangpidun nangji sar, ta itum chohang hanglo. Rong isi lo rong sar pen chenglok pu, mane ardi dejot pen alangliphan pu apply pak cho cho pen pu kesung chepaklang pen sar ta nangrap-un de nangrap-un-olo. Lasi som pen langdam pulote BJP sorkar along kedun ke me-olo pusi mathalo. Lapen pu apar alam kali, risomar atum ta non along ke lun ta kejoi ta long unlo. Bang kep ne kelong unlo. Lapen te lason athak central government lo, state government keme ajoine Orunodoi ta opposition party ta langlelo, ruling party ta langlelo. Adon tin ta longtai saidelo. Lake pini neli keningje pu alam ta-ilo, paper media si klanglo. Lasi lalo, lapen rongsi abang ke pa non chu kedamtang patumi pherangke athengno lam amakha lapu kali ka nangpaklang ta patumi tame chongrilo. Je mo non aphi abang ke rongsi alam pulote rong asar, Ronghang asar, chingvai sar pensi che ayar alam tumi paklang ni. Athe sungkrung lo pulote mo rong asar pen chehang nangji ke. Di kalima. Athe chingvai sar che pen keklem pulote kacherap ni rongsi. Lasi la, mo non aphi tame laso abang ke klem kedat nangpo. Lasi kadokave abang ke chongrilo. Si ini ya ta padingvelo, la-an neli pensi pajirlo. Hamren constituency arlo PMAY-G ahemso ketangte buhil. Zero tolerance against corruption mate kecho kanghu asai klemkle pura BJP atum kaike kaningje kehang kongki kaningje thap asonsi pini arni mandet khangjanglo. Athe Rongkhangde block pen PMAY-G ahemso kekim kerang pipon pini arni anta ketangte buhuplang. Lapetang pamemedet ke lakha nerkep Hamren constituency arlo Chek Artu arong along adon Waisong Teron ahem PMAY-G ahemso ningkan pho plengdet aphi ta pini arni anta ketang pamemedetsi thekpon longlang. Lahai ahemso kekim kerang pon along BDO, JE, Gram Sevak lapen local MAC Mongol Sing Timung amat sitame kachelangdun kavedet apotlo pusi penang atum chethan rinti. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Tuliram Ronghang social media along kaningjepon PMAY-G ahemso kekim kepatangtedet a-contractor atum aphan anke hem kangsam beng-etji pu alamthe ke lamdak asonsi nangmandetlo puta rat atum chethan rinti. Tangte bangso ahemso kekim patang pamemedet ke along rinti. Tangte bangso ahemso kekim patang pamemedet along contractor aphan local MAC EM Mongol Sing Timung chelangdun dingpo ma pusi penang atum ningje rinti. Chengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News. Laso hem komat contractor lo klem ke? Contractor abang la Harsing Ingti, ladak Kuthipi. Kuthipi. Harsing Ingti abang hala Ingti. Gram Sevak klem abang lo bo? Klem lo. Te laso hem ente nangpatang lang puton ningje ma? Nangpatang lang puta pupe, nangpatang tilo puta pupe pupe. Amat cement jat ta do, amat la cement hai pota daksi chibi alang do, elang ma ingtang thailo. Pare nephansi klem oi yal he. Hajira klem te no, nang methang pare poisa pipo, mane nang ta arlo ne methangsi chiklemlo. Pare la inghap lahai ta chi-odunlo, ma poisa nangpipe te mane ta otek thidalo. Non. Hem bang tangte lang hapu nung ta plaster te lang hapu ta plaster te lang. Tangte dala. Ya nanglimen ke? Nelimen ke Waisong Teron pu. Komat amen pensi la hemso longlo? Hemso long ba nelitum amen pen lo. Nelitum amen pen. La arong men eh? Arong men eh dak chikap. Hamren homosti lo dak? Hamren homosti. Ma laso hemso abang nangpatang pivek nangji pu abangsi choningri dunlo. Arji ta ding ta dingpiklo. Ma netum ta kedo thai ta ave, osomar ke-ong pen ma chu abelek ahem chikim thekthe netum ta. Ningkan an dopo laso hem nangkim? Ningkan pho dopo laso hem. Ningkan pho dopo di? Ningkan pho. Anta patang pameme lang non anta? Patang pameme hapu ta tangte anung nata. Poisa ke olai thailo di? Poisa abang olai thailo, avelo. Phong an lo, phong thom lo bo? Rongthilu Production ahin pen kechengsi lun arjanso HKA Amei Bapuram Rongpi arideng pen. Karbi Anglong along jasemet ove kimi atum ta ason ason kachepate lapen kacharli anat paphrangdun bomtanglo. Lasonsi detpi arlo kangkir kedokok aphi sitame Rongthilu lapen Rongplimplam arat atum Rongthilu Production pu amen irponsi kechengsi apharman akimi lun arjan pini ingpupontanglo. Alun amen Nangraje. Bangso alun kan along kacheparjanpon lake Edwinson Hanse lapen Lirbon Timungpi. Bangso alam arjan along producer lake Bapuram Rongpi, singer Rustom Terang lapen Omphu Tokbipi, director Samson Ingti atumsi cherap chetuponsi Rongthelu lapen Rongplimplam ahavar apharman kechengsi lun arjan paklangponsi pini Rongthelu Community Hall along ingpupon tanglo. Lapen bangso lun arjan lake Rongthelu Production YouTube channel alongsi longponpo pusi than pachinipon. Bangso lun arjan kangpupon along aluhi aman pen Rongthelu Production producer Bapuram Rongpi, HKA amaiphu On Teron, HKA akongchunbang Jirjar Singnar, KSA Borjan Regional amaiphu Nobin Rongpi lapen Rongthelu along ongdung arat sai klembang lapen rong asar atum chetongdun rinti. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Daily News. Aphrangsi abangke lalo ning arong chipiklo. Nelitum la Rongthelu Rongplimplam ahavar ke kaiketa chethandun, nelitum therak repin neli chethandun ikbomlo. Nelitum ahavar ke ahok paphipik. Nelitum along ke lunsepo lunsepi cheparjan bangphu bangphi aphurkimo le chiridam sidam nelitum non puta chetheklongle. Lasi lahai kemang pen pini labangso Nangraje pu alun arjan kangpupon pen isi ning arongpik. Ladak rat akanghon ko-an longji longle ne abangke rat si mo aphi nangthan ikpo. Ja nelitum la Rongthelu Rongplimplam cheroktok abangphu bangphi pu amen pen nelitum ahokpet abang ning arongpik. Athe lason a-production a-house lapen anparta dak cheparjan bangphu bangphi lapen lunsepo lunsepi aklim kirikpon labangso kethek abang nelitum ning arong chipiklo. Si Rongthelu Production ahin pen pini kapaklangpon Nangraje pu alam arjan lake langno langme abang chinilo ta nelitum la Rongthelu Rongplimplam ahavar abang ke kechengsi alun arjan iklo. Lam arjan ke dak ke helo ikving alamlo, seta lun arjan arjan nelitum along ke la kechengsi iklang. Apotsi labangso kangpupon thek apot abangke Rongthelu Production atum aphan suri suri akachoro pajir-dun ik. Abangke Rongthelu Production ahin pen nelitum sitame arjapdun iklukji. Si Rongthelu Production ahin pen kevangji arni abangke jasemet la lun arjan abang nelitum puthot kabondaji aphan chesikpon thu-ikpo nelitum, nelitum lo abidi sar sar Bapuram Rongpi akehai atum pen chingvaisi. Lapen non prapjin pen neli methang amat ta lun tokdet abangphu apotsi dak nelitum ahavar atum aphan lunsepo lunsepi non nangkachejormi atum do apotsi neli methang amat tame lun tokpipsi lun akengkam tame pachejor ikpo lapen anparta la cheroktok aphan awareness kipiponji aputhak la pathihek pen lam arjan so non lom kesemar-o aputhak tame nelitum semarponji. Lapen anparta jongsi nelitum akengkam chejorbom dambom pen jongsi aro arong ingtanglo putangte nelitum kevangji arni lam arjan aphurkimo tame nelitum dak pen padopon ikji. Nelitum ladak Rongthelu Production labangso kangpupon labangso amei along pini cheparjan abangphu pen chenglok lapen labangso production along keklem kedam abangphu bangphi kebi kethe langtu chepaduk aphan tame neli chorolo. Lasi pini neliphan producer labangso along neli kacherapdun nangkok athe ke lalo, hako pen tame neli film pu abostu ning hangpik. Lapen hako ke lalo non ason labangso along keklem ison sonni kechok damde dokok ta thek. Sitame kadokave Karbi Anglong arat tame nangdiyapo pusi choningrilo, athema dak ke mo pen tame ilitum Teron sar tame thanlo, ladak ke lason abang avepinlang, film e badet lo tame la lun kan pu tame avelang. Lasi nonsi pinisi paklang chenglang, lasi kangpu chenglang, pining 2021 aningkan si. Lasi mathalo nelitum tame aphrang ke ilitum dak arat tame film lapen la lun kan sitame aning hangpikpik dopik sitame amethang jongjung dak pen ke-acting do dak pen chepaklang abang ke avedet. Laso aputhak ajoinesi neli tame kamathalo lalo non ove nelitum lason bang bang adim ason konane Dokmoka, konane Hamren, konane pu na Bokajan, Surajan, lahai atum ke lason klang. Actress, actor pen chenglok, ketok, writer, lapen singer, lahai ta klangpiklo. Sitame itum dak angbong keklangdet, kopi poma. Laso ajoinesi neli methang sitame alangtum along me cherapdunlo. Lapen non kevang tame ansose alangtum along cherapdun alang, lapen labangso Rongthelu Production puke ansose kapakarji aphan, ansose kapameji aphansi bor-idunbompo pusi neli pen lamchak chipilo, lasi neli lamthe lapu-ansi ingtonkoklo. Deithor ahavar arat atum sa akhiti pensi hem arit chobochipon. Lakha 26 Duarbagori angkangpi Deithor ahavar along sa akheti pensi hem rit chobochepon. Pirthe angkangpi ason ason akheti keklempon lasonsi pini Vosik isi arni Deithor ahavar along George Tokbi ta alangli chepaduk ajoine sa sai katikiponla alangli 6 bigha an do. Per bigha pen ningkan isi along 5000 kevan longpon puta ningjepon. Alangli George Tokbi pen ningje lapen sa akheti ke Deithor area ke nelidet kali, Deithor arat an ke tikipon abang do-o puta ningjepon. Deithor pen Robinson Killing, Karbi Daily News. Nilip Borlangso Nakoi Tisso LP School along ningkan kethom soselo thanbang kave. Nilip keparlo Borlangso Nakoi Tisso LP School along ningkan kethom soselo thanbang kave. Aphrang ke paro athanbang si vangpo lo kethan than. Sita aphi laso athanbang terasa nang undundedet pu amatsi vangvedetlo. Sita laso adim alar anut akaprek athanbang aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen nonpu anta nangtoitedetlo. Thanbang kimi vangpopon pu kachonghong loksi ningkan kethom an leroklo. Laso ajok Nakoi Tisso LP School along bang 100 soselo kacharli a-osomar atum apirthe ingtingkuklo. Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachonghong un-edet ajok Borlangso Nakoi Tisso arong asor rong isi chingvaisi bang 100 soselo kacharli a-osomar atum aphan puthot kathe-ang atur kapatur thuvek nangji pura rong isi cherap chetopon rong arlo asap thek muchot re muchot ariso nimso atum aphan pangrumsi pining Arkoi 2021 achiklo pen lo kepathan papangchenglo. Lahai alam arjulongsi Karbi Farmers Association TDP amaiphu akehai Avinash Ronghang lapen Karbi Lo Charli Asong asongjapo abarim Bilison Terang, Sujit Timung, Benting Terang atum adiman damsi humri dam. Chokihola pen Songja Timung, Karbi Daily News. Kechoklo nang ke? Sarkirim Englengpi. Kopi ha? Sarkirim Engleng. Oh. Sarkirim Engleng. Sarkirim Engleng. Nang ta? Sarbamon Terang. Good. Pi. Kona class lo? UKG. UKG. Oh, good. Nangmen pilo? Ha? Kona class lo? UKG. UKG. Nangmen ke? Pirbing Tipi. Akur, kona class lo? UKG. UKG. Good girl. What is your name? Amen pilo? Adeline Tipi. Tipi, kona class lo? Class ko-an lo? LKG. LKG, good girl. Amen pilo? Subita Killingpi. Ha? Kona class lo? LKG. LKG. Chokihola KRAA, KSA lapen UKYA asong atum pen drugs awareness amei kangni. Vosik niphai isi arni Chokihola Lesaichiam LP School along Karbi Rong Asar Amei, Karbi Student Association lapen United Karbi Youth Association asong atum pen drugs awareness amei kangni. Labangso amei kangni nangkok ke Nilip along kethemi ariso ejang atum drugs kechok kanglum theklongsi lapuson Nilip along tomon langno kepavirji aphan lapen non kevangjilang arni pen jongsi drugs kecho atum dolang pulo tangte sodak pen kangsai pedoponji pusi Karbi Rong Asar Amei Nilip aro achunbang akhai Bapuram Rongpi pen nangpachinipon. Lapen Lesaichiam arong asar Aiseng Chiam pen nangkapachinidun ateng ke kedamtang Ripon Chiam drugs kejor alam ke ajok pini Nilip Karbi Rong Asar Amei, Karbi Student Association lapen United Karbi Youth Association asong chingrumsi non kevangjilang arni jongsi drugs kecho lapen kejor dokok pulo tangte rong pen sitame phlungpon phitji puta pachini. Lapen kedamtang arni Bogijan Police Station along drugs kecho abangphu kachingnanglok abirta kipipon News Page Assam pu a-channel along Aiseng Chiam pu amen kisumpon dokok, lasi Aiseng Chiam pu adim Aikoseng Chiam puji pusi Aiseng Chiam pen lamkla chipi. Lesaichiam arong amekar Anondo Chowai ahin pen kedamtang arni Ripon Chiam drugs kejor alam kedokok lapen Lesaichiam arong along idun Adivasi abangphu drugs kecho pen kethi ajok Nilip arat do-an aphan diya chohang lapen non kevangjilang ke methang arong along lapuson atomon langno kepavedetji aphan rong isi sitame bor-iponpo pusi Anando Chowai ahin pen sitame nangpachinipon. Chokihola pen Songja Timung report, Karbi Daily News. Inglumpik pusi nelitum arjulonglo, lasi pini nelitum Nilip ahavar along, la rong gaonbura, la kadokave kethe keding atum pen, chingvai chingsaisi nelitum laso raki ahormu kekhangji aphansi chingvailo. Lasi nelitum non kevangjilang an abangke, raki ahormu kejor kelang atum aphan, rong along tame nelitum chethanponpo, lapen longloklo pulotangte nelitum, alangtum apurial aphan sitame nelitum dak Nilip area pen ke nelitum dolonglelo pusi pini rong asar hoi pen tame nelitum cheparailo, lapen nelitum dak, kethe keding, association dopik, KSA kadokave United Karbi Youth atum ta do, lasi nelitum puthot kachiningri abangke lahelo non, Nilip area det kali, all Karbi Anglong sitame ilitum, ove kimi atum abangke raki ar kecho, abang ilitum ingtonpik nangji lapen nelitum dak Nilip det kalilo, kaprek kaprek ahavar along sitame ilitum la drugs awareness mate la raki ar kecho ahormu abang ilitum rong along kechelangponsi keme pusi nelitum youth hoi mate United Karbi Youth pen kachiningri abangke lahenlo. Lasi ilitum along rong rup kadokave osomar kebi kethe along sitame laso ahava abang atomon abang ilitum along pajapjedet nangji pusi nelitum chiningripon. Constituency arlo Lesai Siam arong along pini Nilip Karbi Rong Asar Amei atum pati piponsi non alom kethe kimi osomar atum drugs kecho inglumpiklo. Lasi nelitum Nilip along Karbi Rong Asar Amei arongtin arong asar atum ladak Lesai Siam arong vangsi laso drugs awareness program alam aputhak chingki chethanlo. Lasi laso arong along penang an arji keding penta laso drugs kejor puke, kecho atum dopik. Lasi non alom news along sitame theklong. Lasi drugs kecho atum aphan lapen kethe, lapen ove kimi atum aphan laso drugs kepajok kechochedetji aphansi nelitum pini rong asar atum do-an pen chingrumsi laso arong vangsi nelitum laso awareness program doponlo. Lasi non kevangji arni an jongsi laso drugs aputhak kecho kangri ma pen ove kimi atum laso kecho pen dokok lapu tangte rong asar Nilip constituency pen chenglok arongtin arong asar atum sitame laso pen sodak pen ingsai pusi nelitum laso press media ahin pen sitame pachitak ponlo. Nangli men thanji ma? Neli men Bapuram Rongpi, Nilip Karbi Rong Asar Amei Chokihola, secretary. কিবা সংবাদ মেল কোৱা নিচিনাই কৈছোঁ, যিটো ঘটনা ঘটি গ'ল আমাৰ গাঁৱত, যিটো, কিবা, ড্ৰাগছ ব্যৱসায় হওক, যিকেইটা আমাৰ গাঁৱৰ পৰা পালে, সেই গতিকে সকলো ৰাইজক, মই সকলো আমাৰ নিলিপ ৰাইজক মই কিবা ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। আৰু যিটো আমাৰ গাঁৱত আহি যিটো ডেথ হৈ গ'ল, যিটো কিবা নাইকিয়া হৈ গ'ল, তেখেত আদিবাসী ছাত্ৰ সন্থা, আদিবাসী ৰাইজকো মই ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। যিটো আমাৰ এৱাৰনেছ নথকাৰ কাৰণে, যিটো আমাৰ গাঁৱত সজাগ নোহোৱাৰ কাৰণে এইটো ঘটনা ঘটিব পালে। গতিকে পুনৰবাৰ নহ'বলৈ কাৰণে আমাৰ ছাত্ৰ সন্থা, আমাৰ যুৱ সংঘসকলেও ইনিচিয়েটিভ লৈছে। গতিকে, যিটো আহিব লগা দিনবোৰ এইবোৰ ঘটনা যাতে যেন নহয়, ময়ো বহুত চেষ্টা কৰিম। আৰু গতিকে পুনৰাই ঘটনা নহ'বৰ কাৰণে সকলো আমাৰ মহিলাসকলেও চেষ্টা কৰিব। গতিকে আমাৰ নিলিপৰ যিমান সংগঠন আছে, KSA হওক, গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যনে হওক, যিটো আহি আমাৰ গাঁৱত আজি, যিটো মিটিং হ'ল, গতিকে তেখেতসকলক মই অনুৰোধ, ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। পুনৰাই আমি আকৌ এই এনেকুৱা ঘটনা আমি নঘটাম বুলি ময়ো চেষ্টা কৰিম। আৰু সকলো মহিলাসকলেও একগোট হৈ, আমি তীব্ৰ অভিযানেৰে গোটেইখন গাঁৱত, প্ৰতি ঘৰতো অভিযান চলাম বুলি আজি আপোনালোকৰ চেনেলৰ দ্বাৰাই সকলো ৰাইজক মই ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। ধন্যবাদ। আপোনাৰ অৰিজিনেল নাম? মোৰ নাম আনন্দ চৌহান। লেচাই শ্যাম। লেচাই শ্যাম গাঁৱত সজাগতা সভা আয়োজন কৰা হৈছে। যিহেতু নেকি উক্ত কেইদিনৰ আগতে হৈ যোৱা ঘটনা, ঘটি যোৱা ৰিপন শ্যামৰ আলমত লৈ আমাৰ চুকীহোলা লেচাই শ্যাম গাঁৱত, চুকীহোলা নিলিপৰ আণ্ডাৰত ভিতৰত থকা সমূহ গাঁওবুঢ়া আৰু KSA অৰ্থাৎ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনৰ তৰফৰ পৰা ধৰি বিভিন্ন মানে ধৰি লওক VDB আদি কৰি JB মানে চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া, গাঁও গাঁওবুঢ়া আদি সকলো আমাৰ লেচাই শ্যাম গাঁৱৰ প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ত এখন জৰুৰী সভা আহ্বান কৰা হৈছে। সেই মৰ্মে চবে উপস্থিত হৈছে আৰু আমি আজিৰ দিনটোৰ পৰা ধৰি এনেকুৱা যদি যাতে ঘটনা ঘটিবলৈ নেপায়, এনেকুৱা যাতে নহয় আৰু নিচাযুক্ত ব্যৱসায় কৰাসকলক কৰায়ত্ব কৰি হয়তো আমি গাঁৱৰ পৰা খেদি দিয়াৰ ব্যৱস্থাও কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম, যদি আমাৰ কথা নুশুনে। আমি এইখিনি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। এইখিনিয়ে মোৰ, মানে, আমাৰ লেচাই শ্যাম গাঁও আজি সভাৰ উপস্থিত, মানে, আমাৰ আলোচনা মৰ্মে মই অৱগত কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। মোৰ নাম শ্ৰী আইচেং শ্যাম, গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া, লেচাই শ্যাম গাঁও। Don marli, pini abirta abang ke la-an si rep pon-ik cheklo, dome thakme, kardom.